Tujuannya untuk mengeluarkan dahak yang tidak bisa dikeluarkan. Prosedurnya nanti Afif bisa mengikuti apa yang saya ajarkan, kemudian nanti dibatukan dan setelah itu meminum air hangat. Bagaimana? Apakah bersedia? Ya, kita mulai ya. Ayo, Afif duduk dulu. Ini nanti kurang lebih 10-15 menit ya, Dek. Baik, kita mulai ya. Dek, boleh dicoba dulu maskernya, taruh sini. Baik, nanti ikuti yang saya ajarkan ya. Pertama nanti tangan kanan di sebelah dada sini, tangan kirinya di sini. Nah, kemudian nanti tarik nafas sebanyak 3 kali dan yang terakhir nanti dibatukan ke sini, ke tempat kupingnya. Baik, kita mulai ya. Tangannya di sini. Tarik nafas dari hidung. Hembuskan lewat mulut. Tarik nafas lewat hidung. Hembuskan lewat mulut. Tarik nafas lewat hidung. Hembuskan lewat mulut, batukan. Baik, kita ulangi sekali lagi ya. Tangannya, kakinya. Ulangi lagi. Tarik nafas lewat hidung. Hembuskan lewat mulut. Tarik nafas lewat hidung. Hembuskan lewat mulut. Tarik nafas lewat hidung. Hembuskan lewat mulut. Minum air hangat ya. Gimana deh rasanya setelah batuk tadi? Lebih lega dan enakan. Bisa keluar ya? Bisa. Ya. Nanti ini bisa diterapkan sendiri ya, dilakukan secara mandiri. Tadi udah paham kan? Ya. Langkah-langkahnya ya. Terima kasih atas kerjasamanya. Kurang lebih besok saya akan kesini lagi untuk mengecek kondisi adik lagi ya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ayo Alfred, ikutan cuci tangan.